Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat tengah hari. Apa kabar semua? Semoga dalam keadaan sehat dan berbahagia. Hari ini saya akan membuat video mengenai pengenalan diri saya, bahasa dan juga adat dari asal daerah saya. Nama saya Icha Herawati, dengan gelar SPSE MSOCSC. Kalau dekat Indonesia, kita yang udah habis sarjana, kita ada gelar di belakang nama dia. Jadi saya adalah sarjana psikologi dan juga master sosial sains bidang psikologi perkembangan. Saya lahir di Pekanbaru 3 hari bulan Julai 1993. Ciri khas untuk Pekanbaru adalah ikan salai patin, bahasa Melayu juga. Kalau di Indonesia, Pekanbaru termasuk yang paling kental Melayu dia. Seterusnya saya akan menjelaskan mengenai sistem panggilan yang ada di daerah saya. Ada beberapa sistem panggilan yang menjadi ciri khas di daerah saya. Tak mungkin ada sebahagian tempat lain yang juga menggunakannya, tapi saya akan menjelaskan makna sistem panggilan ini daripada daerah saya. Sistem panggilan pertama adalah bunde. Tapi sekarang tak banyaklah yang menggunakan kata bunde ini sebab orang lagi senang untuk panggil mak uwo, mak tuwo, cik. Tapi sebahagian kecil masih adalah yang panggil bunde. Termasuk saya ada satu bunde, adik-beradik daripada ayah saya. Kakak ayah saya panggil Bunde Ratna, macam tu. Seterusnya, kalau untuk adik-beradik ayah yang laki-laki, kita panggil apak. Bukan bapak, tapi apak. Apak ini juga yang boleh menjadi wali kita apabila ayah kita telah meninggal. Jadi untuk adik-beradik ayah kita panggil apak, sedangkan untuk adik-beradik laki-laki sebelah ibu kita panggil mamak. Okey, macam paman tu kita panggil mamak. Sebahagian tempat lain mamak digunakan untuk panggilan kepada ibu, mak macam tu kan, mamak. Tapi kita mamak untuk laki-laki, adik-beradik ibu yang laki-laki. Seterusnya mengenai adat dan budaya. Mengenai adat dan budaya, saya rasa antara Melayu Malaysia dengan Melayu Riau tak banyak perbezaan pun. Namun ada beberapa kebiasaan yang masih lagi kita orang Melayu Pekanbaru Riau masih gunakan, masih melaksanakannya. Macam yang pertama itu ada mandi berlimau. Dulunya mandi berlimau itu digunakan untuk mandi menyambut bulan puasa, bulan Ramadan. Jadi kita nenek-nenek kita tu mau menyuruh kita untuk mandi menggunakan air limau. Maknanya zaman dahulu dia orang tak punya shampoo sehingga dia buat untuk mengharumkan rambut, kepala, tubuh badan ni menggunakan air limau. Tapi sekarang kita orang punya shampoo, jadi banyaklah yang anak-anak muda yang macam tak naklah busuk macam tu. Tapi sebahagian tempatan meraihkan mandi berlimau ini dengan mandi bersama di sungai, beramai-ramai menggunakan benen kita sebut, berhanyut-hanyut. Lepas tu nanti ada perlombaan panjat pinang, perlombaan tangkap itik. Namun tidak semua tempat sebab banyak ketidakselesaan, macam kita terbuka aurat ataupun macam selalunya tiap tahunnya ada yang hanyut macam tu. Jadi banyak dampak negatifnya sehingga sudah mulai berkurang untuk mandi berlimau ini. Pupah ini adalah sebuah kebiasaan orang-orang zaman dahulu yang dengan maksud untuk mengembalikan semangat orang yang ada traumatik, lepas bersalin, lepas jatuh, lepas dapat kemalangan, macam traumatik, hilang semangat. Jadi kita berkumpul satu keluarga, duduk bersama di rumah,
kemudian kita sediakan nasi kuning dengan ayam panggang sekali, boleh letak rendang telur, rendang daging, rendang ayam. Kemudian nasi kuning tersebut dimasukkan dalam sebuah bekas yang besar, kemudian didoa-doakan untuk kepada orang yang mengalami hilangnya semangat atau trauma tadi. Letak pertama di kepala, kemudian di sebelah kanan, sebelah kiri. Nanti ada atuk pengetua yang membacakan ayat-ayat. Saya pun tak pasti ayat-ayat apa sebab dah lama tak nampak bupah ni. Kemudian ada bakar kemenyan. Okey. Jadi semakin berkembangnya zaman, banyaklah yang tak suka dengan kegiatan macam ni sebab ada kemenyan, tak tahu doa-doa, jadi tak banyak lagi lah yang gunakan ini. Tapi saya rasa beberapa orang di kawasan kampung masih adalah yang macam anak dia habis sunat, lepas sunat, anak dia lepas jatuh naik motor, naik basikal macam tu, dia buat kegiatan mendoa untuk menaikkan lagi semangat. Selanjutnya mengenai tabu bahasa. Untuk tabu bahasa, tak banyaklah perbezaan juga kan, sebab kita guna bahasa Melayu juga. Tapi ada yang khusus khasnya di kampung saya ni, ayat-ayat yang memang kita tak guna lagi lah, macam borok abang ko. Kita sebut borok itu untuk kalimat ayat mengutuk. Ayat mengutuk, kita tak suka orang macam tu. Borok lah macam tu. Tapi kita dah jarang lah orang gunakan ayat tersebut. Kemudian ada lagi Hong Kong. Okey. Hong Kong macam Hong Kong kan, tapi Hong Kong ini untuk mengatakan orang itu bodoh. Macam Hong Kong macam tu. Dia makna dia bodoh lah, tapi sekarang dah tak banyak yang guna ayat tu. Seterusnya kata terbaru yang saya rasa juga banyak digunakan anak-anak muda zaman sekarang, tapi kata ni kalau kita satukan dengan orang-orang tua macam tak bagus lah didengar. Macam dia buat ayat ML, jom ML macam tu kan. Kalau untuk anak muda, ML bermakna Mobile Legend, permainan di handphone, permainan game online. Tapi ML untuk beberapa orang yang lebih berusia 30-20 tahun ke atas tu, ML tu macam making love. Jadi kita lebih ML tu yang kita ingat tu making love, tapi bagi anak-anak muda ni ML tu main Mobile Legend macam tu. Jadi selalulah saya tengok kalau anak-anak sebut ML ni, ibu bapa macam benda ni macam tu. Tapi anak-anak pun tak tahu pun ML tu making love, dia lebih tahu ML tu adalah Mobile Legend. Untuk tabu bahasa lainnya, ada kata tunarungu yang di Indonesia pun masih banyak lagi orang gunakan kata tunarungu, iaitu kata yang kita gunakan untuk sesiapa yang tidak boleh mendengar macam tu. Tapi untuk kawan-kawan yang memang tunarungu, dia orang kata tunarungu tu macam ayat yang kasar lah. Dia orang lebih suka untuk disebut dengan tuli. Tuli. Sedangkan di Indonesia kita ramai lagi sebut tunarungu sebab kita rasa tunarungu lagi sopan, lagi lembut. Tapi untuk sesiapa yang mengalami tunarungu tersebut, dia lebih memilih untuk disebut tuli. Okay. Dia kata tuli lagi sopan. Seterusnya mengenai 3 kategori kata yang ada perbezaan makna di Indonesia dan Malaysia. Kata pertama adalah percuma. Okey, di Indonesia percuma kita maknai sebagai tidak ada gunanya. Tapi di Malaysia percuma macam gratis, tidak bayar. Macam ayat dia macam ni.
jom makan, ada nasi percuma macam tu. Tapi kalau kita Indonesia makan nasi percuma, kenapa nasi ni percuma? Percuma macam mana macam tu kan? Oh, maksud dia ni ada nasi yang gratis orang berikan macam tu. Tapi kalau di Indonesia percuma tu macam tak gunalah. Selanjutnya ada kata banci. Okey, banci. Di Indonesia makna banci ialah untuk orang yang tidak berjenis laki-laki dan tidak berjenis perempuan. Macam dia laki tapi berbentuk perempuan, dia perempuan tapi bentuk laki. Jadi kita sebut banci. Sedangkan di Malaysia banci adalah macam sensus kalau di Indonesia, cacah jiwa. Okay. Saya ada nampak satu di jalan tol, banci kawasan Malaysia macam tu kan. Banci apa ni? Oh, banci sensus macam tu. Seterusnya Pontianak. Okay. Pontianak, kalau saya gunakan kata Pontianak di Indonesia, Pontianak bermaksud sebagai satu kawasan di Kalimantan Barat. Sedangkan di Malaysia, Pontianak ni macam jenis hantu perempuan ke macam tu. Kalau di Indonesia kita sebut kuntilanak. Okey, demikian penjelasan tugasan akhir LMCM 1093 dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.